Asei msĭt leh ƀuh yơh. Ayŏng adei ah. Jing bruă leh, krih jih leh, pla jih leh, snei nă. Knuih quay kâo mkra hlăm YouTuber anăn. Ka leh ôh jing, leh leh anei. Anei. Ƀuh yơh, rơ̆k anei. Ai ñu kơ anei anei ñu. Wĭt mdơ̆k mơh anei, mdơ̆k rup mơh pla anei, mdơ̆k răm ƀơ̆ng ôh. Ƀuh yơh ayŏng adei ah. Leh kơ mkra thâo yơh. Khua anăn lač ngă snei, snei, snei ngă. Tŏ pô mă bruă anăn. Snei yơh. Năng mui sa hruê êdei anăn, dưi mâo pưk, mdah dưi mâo sang anăn mkra pô, mkra hjăn pô mtam yơh. Hlăm wăl sang, hlăm pô blei mnga, mdah blei mnơ̆ng anei dih anăn. Anei jing hdră siam êdi yơh ƀuh anei. Ƀuh yơh. Pla rơ̆k leh leh. Anei rpia ăč anei. Ăč rup gơ̆ anei, djŏ ăč rƀơ̆ng ôh anei. Ăč piêk rpia. Asei msĭt kâo mtrang brei ayŏng adei dlăng. Mui kơ jih jang anei mnga anei siam yơh. Siam tơdi yơh. Boh nik nak ñu phung găp mniê, phung ƀĭng mniê anăn ñu hơ̆k ñu ƀuh mnga. Phung mniê anăn čưng phung mniê phung êkei ăt mâo mơh phung khăp čiăng mơh dôk snei. Snei jih jang. Mnga anei kơ yơh. Leh jih leh bruă knuă hmei. กลับบ้าน กลับบ้าน Goodbye. Anei ñu kơ Thái. Yơh tŭt.